Tak, proszę pani. Mam wszystko, czego potrzebuję. Powietrze i czyste karty papieru. Lubię rano wstać, nie wiedząc, co się zdarzy, kogo spotkam, gdzie mnie rzuci los. Wczoraj spałem pod mostem, dziś piję szampana na największym statku świata z jaśnie państwem. Życie to dar. Nie chcę go zmarnować. Człowiek nigdy nie wie, jaka przyjdzie karta. Trzeba brać życie takim, jakie jest.